Noel nziza ku bakunzi ba Yase Live Show, abayihimbaje, abatayihimbaje, abayemera, abatayemera, ariko mugavuga ati uwo munsi nube ngaho tu twebwe muhimbaje nta kibazo. Nitwa Sida Silva, ndi kumwe na Keza Dorsi, tuganga tubaganire ku munsi abakristu bibuka ivuka ry'umwami n'umucunguzi Yezu canke Yesu Kristu. Noel nziza, Dorsi. Ya twese, Silva. Ubu yagenze neza. Je vraiment sinidoga, ibintu vyagenze neza, twaraberewe, turahaga, hama tuja kuryama. Noel ni y'abana, abantu bakuze barayihimbaza. Ivyo bintu ngo ni ivy'abana, ivyo si ivyo, sinzi kare kubera Canke umuntu wese aguma ari umwana imbere y'isero. Umva déjà. Imbere y'umuntu Twese uwo ari. Turi abana imbere y'abavyeyi, n'abarya abavyeyi bacu ni abana imbere y'abavyeyi babo. Hama abavyeyi batabarutse nabo? Oya, bose tuguma turi abana, nabo baka ku kantu k'abana. Ya ni Turi abana Noel, b'Imana. ni Noel yaguye ari ku munsi wa gatatu, bamwe bavuga ati guye ku munsi mubi. Ego Siva. Ku munsi mubi kubera iki? Ni hagati mu ndwi, kuravyumva, murazi yuko weekend itangura, bamwe mwe bayitangura vendredi, umva uburuhuko buba butanguye bwa samedi na dimanche. Rero iguye mercredi kwa gatatu, ca dusubira kwa kane akazi, kwa gatanu uca usa muri ya Natwe weekend ngaha turi ku routine. kazi. Kuravyumva? Umva uva ku novuga kuryoherwa n'umuryango, ujya mwanya warusha uriko uraryoherwa, genre uba wakoresheje inguvu nyinshi cyane, uba wifuza kuvyuka mu masaha ari hagati nka saa sita waruhutse, wako uca uzinduka ku biro. Yes, oh, baribuka ivuka ry'umwami n'umucunguzi Yezu canke Yesu Kristu, ni yavukiye i Betelehemu hariya muri Israel. Tuzoga ku vy'ingendo, tuzogaruka cyane ibiganiro ciyaguye c'ubuzima bwa Yesu ndetse n'uwamuvyaye ariwe Bikira Mariya. Tuzobigaruka ko kenshi Bibiri tubwira ubuzima bwa Yesu, ntitubwira ubuzima bwa Mariya, mugabo tuzobategura ikiganiro special c'ubuzima bwande bwa Mariya. Mwa tugaruke tweko kuri Noel. Mu Burundi ni igihugu kimwe mu bihugu byinshi ku isi bihimbaza iyo Noel mu Burundi. Aha rero turagaza kugaruka rero ku bihugu bihimbaza Noel n'ibihugu ibihugu bihimbaza Noel kurusha ibindi. Hari abexagera n'ibihugu rero bitayihimbaza ku mvo izi n'izi. Tubanze tuvuge ibihugu bitanu bihimbaza Noel kurusha ibindi. Oya, tuvuze ku exagera usanga baragize baby shower. Je narabwiye dukire groupe ya surprise ya Yesu, muri groupe hagiyeho bake. Ama amafaranga jajaye. Ndayamuhe. Iziya pampers DJ. None izi sapin Noel mu izi sapin zi Noel, ubwo buryo bujahe nuko kari kubwira. Oh. Ya, reka tugaruke ku bihugu bitanu, Dorsi, bihimbaza Noel kurusha ibindi. Ari nuvuga ko rero bino bihugu tuma tubabwire ni ibihugu bitanu. Ico rero bafatirako, bararaba mu bihugu vyose amafaranga akoreshwa muri ico gihugu bwa Noel. Ah, iyo minsi mikuru itangwa. Noel igeze nutwo two tuvuga Noel kuwo munsi mukuru wa Noel, mbega ni iki gihugu kirosha uburyo bwinshi ku bwa Noel? Hama bakara muri ico gihugu muri ico gihugu bakaraba indirimbo nyinshi zisohoka zikanavuzwa muri navuga ngo mw'ivyo bihugu kurusha ahandi ahantu hasohoka indirimbo nyinshi za Noel zikanavuzwa cyane. Hama bakaraba kandi uburyo bukoreshwa. Bukoreshwa. Hama bagaca kandi n'igitigiri c'abakristu kandi bari muri ico gihugu. Nivyo bintu Bumva bitatu. baratandukanye, umva. Nizo critères zitatu tugomba dukorereko. Hariya turavuga ibihugu bitanu, turareba igihugu ca gatanu. Igihugu ca gatanu haza igihugu ca Finlande. Finlande nico gihugu gira gatanu mu bihugu no munsi tuvugana 197 bizwi na ONU. Finlande iza mu kibanza ca gatanu mu bihugu bihimbaza Noel gusumba ibintu. Ni ukuvuga yuko Finlande ikoresha uburyo bwinshi kurusha ibindi bihugu, hama kandi n'indirimbo zisohoka nuko bazivuza nuvuga ngo ni ku bwinshi, gifise kandi n'ibitigiri by'abakristu benshi. Nizo critères zitatu dufatirako. Finlande mu kibanza ca kangahe? Azoca asimbira rero avyibone. Ca gatanu. Igihugu ca kane hakashaza igihugu ca Liechtenstein. Subiramwo twumve: Liechtenstein. Stein umeze neza. Hama igihugu kigira gatatu ni igihugu ca Islande, hama igihugu kigira kabiri ni igihugu ca Norvege. Igihugu rero ca mbere kw'isi bavuze Noel bavuga ati peut-être avukira ngaho, ni mu gihugu ca Israel. Canada, ni Canada. Israel Oya, ni irimo. Canada. Canada rero ikirushije ibindi bihugu, Canada niyo ikoresha uburyo bwinshi, ikoresha amafaranga menshi mu gutegura Noel. Kandi twaravuze iminsi mikuru yinjiza amafaranga menshi kurusha iyindi. Ariko tugende gahoro, si Yezu yavukiye he? Israel, Bethlehem hariya Jerusalem. Nagaho nyene rero niho bana. Hariya hari intambara, kandi ziriya ntambara kuva hariya. Burya Israel nivyo n'igihugu c'isezerano. Hari ya miryango 12. Urumva ibintu vyose twe twaraba mu bintu novuga ngo amateka icyo atubwira ahantu Yesu novuga ngo nivyo yakore ni Israel. Mu guno munsi ico gihugu c'isezerano Kiri mu ntambara. hari ubwicanyi. Oh. Numugani. Kandi rero abatari twavuze Noel, mugabo Israel ho bari wanashima sina Noel cyane bibuka. Bo bibuka abantu bapfuye, bahitanywe novuga ngo n'ingoma ya Herode, ku bwami bwa Herode, abahishwe abantu benshi ku iyo tariki ya 25. Nagira boca bahimbaza novuga Kuko umunsi Emmanuel Amen. Uko Yesu avuka, harabaye uruhigi rw'impinja z'abahungu mu gihugu ca Israel, uko bavuga ati hari umwami azoba anovuga ngo azoza ari umwami, uko Herode, umwami Herode yari umwami w'Abayahudi, niwe twara Israel. Bavuga ati wewe haraje abami batatu, mwabo bami batatu rero niwe bazogunubwa, niwe bazogusimbura, niwe bazogukurira, hama uveho. Arata umutwe. Wanashima mwabo bami batatu, uretse iryo zina rya Mesa ryavuga ry'umwana azovuka, ry'umwami azovuka, harimo n'iry'umwami benshi azokoza ni comedy, mugabo uzo kubirondera, harimo umwami witwa Barutazaro. Rero agazina n'akagera. Blague. Mwabo bami batatu, ku bantu mwaravye, Nego kuko bandindire ndondera. twabuze ko tuzogaruka ku buzima bwa Mariya. Mariya wenyine, ariko ndumva ndavuga ati jenga ndabwira ubuzima bw'iwanje, abo bami batatu harimo witwa uko. Barta Barta, allo. So nivyo bihugu birere bitanu biza imbere mu guhimbaza Noheli cyane.